lôn sayang. Sampoe 'an maté. Na teungku-teungku geutanyoe nyang agak teungiek-ngiek bacut. Gobnyan ka geupeugah gobnyan beutôi Syiah. Ata Syiah Imamiyah. Ya, Syiah Imamiyah nyan meunoe antara laén. Nyang lé geutanyoe han tapatéh. Ya, aliran gobnyan nyan. Kheun Khumaini, Khumaini. Dalam kitab gobnyan Al-Hukumatul Islamiyah. Al-Hukumatul Islamiyah. Karangan Khumaini. Ya, "Inna li a'immatina la maqaman samiyan indallah la yanaluhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal." Bahwa untuk imum-imum geutanyoe kheun Syiah Imamiyah. Ya, imum-imum nyang keu imum 12. Ya. Na keududukan nyang tinggi di sisi Allah, nyang han troh geujangkau keududukan nyan lé para rasul, lé nabi nyang neuutus lé Allah, dan han troh geujangkau lé para malaikat nyang muqarrab. Soe patéh? Imam-imam nyan leubeh rayeuk daripada rasul-rasul dan leubeh rayeuk dari malaikat-malaikat indallah. Neupatéh? Meunyoe han nyang lagée nyan mantong. Na teungku-teungku geutanyoe nyang agak teungiek-ngiek bacut. Gobnyan ka geupeugah gobnyan beutôi Syiah. Boh ka neupatéh nyan, nyoe neupatéh cit, ka neupeugah beutôi. Nyoe lôn baca ikeue droeneuh. Neuteurimong, "Inna li a'immatina maqaman samiyan indallah la yanaluhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal." Neujeuet boh makna dan neuakui, neuiktikeuet lagée nyan. Ya, nyan lôn tanyong bak teungku nyan. Neuiktikeuet lagée nyan. Bahwa imam-imam Syiah nyoe leubeh rayeuk daripada rasul-rasul, mulai Adam sampai Muhammad, dan leubeh rayeuk dari malaikat-malaikat, Jibril, Mikail, Israfil dan sebagainya. Nyoe meunan bak droeneuh. Oh, nyan troh keunan. Ha. Nyan keuh meunan nyan. Nyan payah beuna sikrek. "Inna li a'immatina la maqaman samiyan indallah la yanaluhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal."